Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita masuk ke part 2 ya. Tadi kita sudah unbox untuk memory high speed for better photo and full HD video ya. So ini ya mungkin sudah tahu semuanya ya. Cuma ngiseng aja kita buat apa? Buat ini di mana ya? Di mana? Kita cari. Oh, di sini ya. Tuh ya. Terus kita ini ya, kita colokin gitu tuh. Nah sudah. Terus kita untuk upgradingnya. Oke, ini untuk upgradingnya 128 GB. Uy. Wah, berapa banyak konten ya nanti ya. Kita mau prepare mungkin apa? Oh, ini kayak gini ya. Oke, ini tadinya apa? Ada ya 32 GB, tapi tidak memadai dengan aktivitas yang sedemikian banyak gitu ya. Oke, ini rilis ya, kita ganti ini nanti untuk HP yang lainnya. Oke, ini kita pakai ini commerce ya, 120. Nah jangan kena ini ya, kuning-kuningnya ini ya, kayak gitu biasakan. So sudah kita kasih pasang ya, baru kita masukkan lagi. Oke, bismillah, supaya berkah juga ya. Oke, sudah rata semuanya. Oke, kita lanjut. Oke, udah pasang successful ya, 127 GB. Wis. Jadi pakai untuk sistem. Jadi ini yang 128 ya. Jadi kepotong berapa mega lah ya untuk sistemnya. Oke, sukses. Semoga bermanfaat, berkah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.